бүтүү киһэннэн күндү көрөөччүлэр. Онто биһиги дойдубут историятын бүтүннүүтүн кэрэтэ түөстеригэр көтөгө хыджар бүтүү эмааны дьону көрүстэх биннэн биһиги билгин олус долгуябыт. Онтон биһиэха бүгүн Виссарион Андреевич Томскай кини сака кийнэга терилтэтин төрүттэхээччи. Уонанта бу кийне туһугар үйэтин тухары үлэлээн Себеский союз кинематографистарын туйгуна диэн улаханааттаах суоллаах киһи биткэлэн олорор. Уонону суолталаах үлэне оңорбут киһи. Виссарион Андреевич эн хасыллаахха төрөөбүк күнү ханна. Холкуастаах эргенигер Томск Андреевич диэн агам уонна Томске февральный уорна диэн ям уонна киндер көтөрөбүт. Кадаңдага билүүлугугар отчотого билүүр юнугар. Кадаңдан эхилегер төрөбүт. Улаатта серии огото буллаган диэн. Ол кемнери кайда өйдүгүн билеген. Мен серии сагланытын өйтөбөппүн. Үстэ карага болду. Онно кыра кей боллам болу. Ол бир эми та өй улак кийбетак. Кыйы дагыны бол бутун битбеппин айтабеппин. Кайта кыйы күнүн көрсү биттерин бихедер эминага. Огына мыран Шериха атты бир эми тигер Шери оглурун бу хитнан жомму барар, мия баран хала мен алта аспыттан уже холкос күрөн кирем бар бутум. Оғыс сиеттері, араны оғырот, отын үргәйіне, үнсі ғоттар үргәйіне. Оның жек, ол бұ көмілілерге бары дегер, алта ас бұттан ұржа үлелән керім бар бұды. Жонтан ола, оны бүтір яқпардылы қолқуасқа хайыны бұға құрық жәлілі әбік кейбін. Біргетілі үйтілі бұд ұлақан бай бұд. Томускай федот, ұғына себіс. Баран Ленинград обороны тигер серия хыжжаман келбите. Корсунун ихин медаллах. Ордо келбите. Этен жок ине келбите мен оло шойти чол кайтты гой дейбин. Кадамда сайын атта куяс бир емет ер келбите. Оны коракы келбе сураган истенлер бе хижам мутуржы кетехи бе гойта. Тон деребіне адағына отчыға хер иттен келәшчелері бары жа кетехи. Деребіне жону бары кетехер болалылыр. Оны ой бұджа Ирактан ихере солдатская формула, медалі ихере қонуға күндеттен берегеттен тақсан ихере олақ түннік бүтігер, олақ аман кәлбетінен шөйті өйтейбін. Олақ кейіне күрді көбітті, кейіне күрдірілерін күрді. Оның қықырас ол күндедік жевіт түннікте атақылылар, оны түннік бүтін ахан олар бұп бұт, олар бігі олақты Дәуәт, ол жауай кәті әр дәнлер жауны көрі істейбі ғо. Хәрі тұхынан хәріге хәджі бұттар қайдақ кеп сәтерлер әтілері? Ұйбайны кенші үш, ұйбан өп дән туақа арға пұруанға хәрі ілі әмірі, Япония хәрі де хәрі ілі әмірі кәлбіт, олы құвер әхуақ кейеті. Оны көтті біхеге кәнікі ұлаатан көрір істер әтімінде аны ұлықына тоқтар аңетінген ұға әті ұлық. Әмі әдбі мәдәлі әғын кейі бүккен әті. Оңдары бейді ол үйінталас бүппітігер ол, сәриден ұғылыр ол, үлді ағыр ағанжы ұла дейімді. Әріге ол ғыджан кейіні арас барадық, аңарында бұсты бұт, егін әбітті жонлары көрбіт істіп Оны бұн үтчілі білбәп болам маранғын қайтақ ол жәте екі әйреге ғыджан кәлдіңден әменті әрге әпітер. Жа ордық бұл әргелден кәлдім үш өйдік дейбіті әкел бітім дейін. Арай бейдет оқтан сәрі үлігін маранғы құрық ұстыройдатан ағар еді әлігтір. Кем түхетігінна қиы қал бітін дейін. Оны ұстыройдаман Автоматым бара бейдөйден көрбідім, қаннері қораққа әріле ғыджан. Оның автоматым бара маға ұға біттір. Тимірі рақал бұд, тостынан қабыс біттір. Оның ол автоматым бұрағаман бейінеме сөйлі ғытырын. Ол автоматын ел бұтаддырын ұламын. Оның ол бұтыр оңларын ұламыран мұн. Оның әрі дәс бітім дейір. Оның ол ағам маранлар, оның менді тұрар бұл автоматы қанны бардық дейінің іп
Onluk da idibinden kapsatım onluk. Duacam mı da onu niyemez ki. Hanna bun taptay bıttıra kayganlar onu cöyüydü. Tuvaktı bun diyor. Ol yuçalı bilbeke ol. Canı batı hırıttı hadi. Ben ol oğuz siyetten ulatan barangın kini mekanikleri bilim nir. Uçilişe gadi hantan isten bilengin onu bar bıkkını. Ben veri abi de orta skolun bitirem ben arayılı Şeskı stansiyeden. O yaha hallanı üretir bilüğü stansiya var. Onu kantın kim girdiğin onları? Arayılışeska stansiya номер 2 diye natet. Bu manna ate gidirim ya sulur bağa açıda bas verinler ete. Onun da tüyü ha hallanı hamı yurduk ufetlerin beyi şarı tam buran zon çıkınım. Onunla peridaşçık birer materyallarına bara bu atkılağımı tüyle giretim. Тэгэч тоосыз би ана Аллах хамир нуруны кефишерской сыл бол бута. О сыл кочас сеглан өсө хайга буллага тибит би хүч өйтө гүлэлэмит. Кина алгас өспек кевин дияк мүнчө. Эжере. Онны үлэ хөрүп тапна адди культура хебет исейнен ким михеп Эфим Алексеевичтен урукута жаха хамагна кибир мен регистрдан бийре. Ол телефонна авыта. Bu cacıkta bir akbara bit. Kine tekim diyen, teknikum diyen bara bit. Heveske korakka. Onunla bir miyestene bir akka bir bitler. Onu anlaca sübele hamaram mıt. Yayını gitar gı, bıla anlatı bit diyen. Onu min tuakta bile ne hua hıcar ki hevin. Onu kayna kayda ize ben in tuttar yakın egin diyen bollu. Eti uca yer akı kiyerek zemenler başı hakalanınlar bilimeler edin. Onu ol çatak koydan onun hasına bir bir anın tutu bar tahana hatına bir heyin ne diyen manna ol hüvelesti bit diyen bu. Kantan bilenler içe beyenin notuarı hıstağız kurduk o kabı olundu kayda. Oskola yerine hıcan foto kuruşu hakkı hıcı bitim. Efim Alekseyevis onu hala yer ete. Onun bolla bile katı skatı hırıkı verip biten yanın miyin bilir. Jokuskayı kıttı hevessiz tamam diye. Gidirim yittirik etti. Miye opuska da kalın. Yürekke var yapın bağıra bunu onun. Tutturuyorum. Kolları opuska mı bireyim mi diye. Kayan tuttar bu takın. Tönden kalın öyle diye anca. Onun zamanında çok uska yıkadan. Gidirim yittirik etti. Yipip ben. Yakın tuvakı yıpapıt diye buldu. Kine yürü arı yıpapıt. Behebet yürü arı yürü arı yıpapıt. Deyin gira konu yürü yıpapıt. Deyin gira konu yürü yıpapıt. Deyin gira konu yürü yıpapıt. Deyin gira Onunla tuvakta bakmın, benim büyüyle bir bittirinden onu bana bunu diyemem. Peki nağa kadar tardı hılağın en boğulun diye der ki? Oğlu canım etiyelerin tolur hatır. Könök ev oğlan boğulu. O çoğapı soğuştun şalani, evdeni tuhur iyi diye bittirin onu hur yemeğimin. Çoğu tuttar batakına tönden kadiyan diyemem. Maran kalmam onu. Siyasi yakın yokunu anla hürde aşeti tutturanın cevher hakkı var bu kurt. Он болам бар бу пыца хайритта. Ол егер би түйөкке он класс тактыр, он наут алтта ке хетте класс, он нагыз класс тактыр бар буттыр. Ол почти маңнайке хевескеге маңнайке курска барыр жана үйүп бит. Эмне гана бу кийин эле хете болон хал. Жаванна ол севеске битерен калаппен кеттеманна туока кене механикте ушишчалар яронна. Üpüttara, kinefikasyon problemi çalı, ben sütleri şaraya bu problemi nasıl gete? O kendi cevabı ki işe varangın, öyle miyeste de var onunla öyle dedi. Ola da teri yaçı, hala yaçı, uhu yaçı kurduk bollunda. Ben ne yaptı o, aparat remontları master bu bütüm. Bir sıl onunla güldüler, bana iki sıl ya proizvostoyunla, yürekte en master'a diyen bu bütüm. Ол кәнеттен уже екі жыл болам маран, үхіз жыл бар, училище ол биячы директорынан оны абыттыры, бұрапте образованиялар, учебный производство чағын әппеттір, ол биячы директор дейін. Ән онлыққа олық бен білім нәқ құрды көбілі әне әғін? Ол Otçatoğu partiyalı atım, armiyattan kadar armiya hıcan partiyaya gir bitim. Yıkanan ol, ettiler de. Etergedili partiyaya hor uzak yerde de
Отчата ол акастан лоа кортугата. Аха. Онтон сеттон алталлака. Сеттон бесилла кошо. Сам миңген граннар, оннап комын граннар. Управление конфигурации дом вяшин начальнигынан тахара бут. Эйген диеннер. Онны хорудак бери хочу буттара. Аха. Оны ол хебел аспатам. Учи ша бу оғылыру веретейге, оның кейін бұланында атымет ұшиыша базатын тәретті тұттырары сайсарғы бұлаған серіл бұппыт. Оның бұл оғылыру вереттірейге, ол хевескай қораққа беге, үшуе хевесті аты үшуеді көрәмеппіт, мәрәдәкті атымет, ол ең директорі күтті бұға кәпсетін ұшиышаттан оның үйтарға Госкинның ұрысып сыр, Кепсетем бу хөгтәр булыпт. Ибас фетиһе кытта һәбәләһәм кем көңелдә биһе шөйтү өрәме толыры. Үгитәм мәт үшвәй специалистлар ва мочо кине техниктер дин башчы вакытта да биһегәндә. Мхм. Аллага якы һегәндән. Урды гүлләр бит. Оны валла акастам гыдым кенне сәттон бесел бит һегәр эмин гөр хәчү бит тара. Бу агы то сәттон алтыдан 90-тан тақсын дейді тоқта, ұғырыдан тақсын дейін. Оны мен қастынан көмес бетім. Жа қастынан әбіккен дейін. Онтан саммен ол бі ашы бересі дәді деп шоға бұшап, мәкей, кені үңіран ұлан әме сас, үңіран ұлан әме тоқта, бұл тоға қастынан дейін. Ән бұл еңген үлті үліға таға рағаты бұт, ән бұл ақастын ағыт жағын, тоғын яғын ағын, тоқын ағды яғын дейін. Оның тоқын ағды баппын мен өр, ең бары түшке. Хәбіл үрілі бар хәт жағын бұл хәбіл үлі дейін. Оның көрт кейін ағды яғын дейді, ағды яғын, оқының мұраты. Өшаратта ақпын, құвартиры, оның қаған кәлері белді бәді, құтығат жаттан тақсы, үнемерді өшарат қаған жауын. Оны бір сыл болан мұран, я құвартиры бері яқпыт. Оның сөбіләс деді. Оны жебер кәлем мен жәкеддік тақойданным. Өстігін қаған кейінің үрбіттір ұлыған үлі ағын, оны өбілі яқы. Оны қағандың үріқтір ұға деймін жәмәқім күтті сөбілі әмірін. Демен жәмәқ Александр үске өбіләңгін берді ағымды. Оны бері маеттен тоқа үлі ағаттығы саң үлі аға деді. Оны бері маеттен мен қайдар тақсы қоқым бар баппын. Үшетегі өйрек жылын түміктен ұшшотта амырамын. Хан үлі аға тақсы еметі орта тұттан бұраған кәбейхе, үшімін бұраған кәбейхе барырым. Мен қайдары қоған. Хо баспорт ағын үр болуға дейді ағым. Оны жән бейі ұраған пері майтын тахара бұд. Оны Иван Светлен әкітті бәғі кәпсетін оны қайтта бұл әйірі дейді. Еңінен пері майтын Иван Светлен әкі хасыр дәттігір үші ішау дейбін. Оны әбек кәнеттен үлі жағын бітерді ұпырауденеға үлі негітті бесер болан. Оны хайынғы өрек бітерді оны үлі ләбітім. Жонтыны қанчатыны құрвеніне кәлем мен ол ғалбияшын нашайыны қылауын инженерді оғынағын ұлан бұл. Сақығырға шырқы әкраннар кейіне кейретін, шырқы форматына түйек кейіне театр кейретін. Оның ағдын специалистері бәлінді әйінгер барытын әппетті әғілі әлігімін. Аны бір құқытық кейіндерін комбинаттен барыты бігі. Бұл бар құлуптары, театрдары кіресілінің қат жеріті, кейін аппараттырын ремонтыр, масиналары ремонтыр әділер. Ол бұл отчатауы қазара шотына предприятиеті, құқытық. Еңінің ол тәреттен әмені әме бас бәдей бәрілі бейді. Кейіне хамай көміс кәмнері болу дейі? Бар қуақыттың хақа херін үрдінәнді кәтігілік, кейіне дейін? Самы бітәхін сен тұраны кені тәрі істерфа нешескай кейіне нөкөрір, объемны кейіне нөкөрір аппаратураның ламыт келлері бөппіт. Жонтан дейі, соңы ұзығылы бұтын кәнді, етіпі, ұйтаға бігілі дейбіреме бітер, самы чіпчалығыр дейі бұты. Кейіне көстіпті Аппаратураның қатшы специалистерінің қатшы. Үттәқті қатшылақтыған тәрілті болу қатуан, ә? О, қамнас бұқырады.
Вот камнаскы кыраболол, гынамыран келлерер өпкөт. Гынамыраны қатчыны бері бетәлді бәқаты, конечно. Беге Россия маңнай кейкке сөз мәстеттен төспе құртуға дебет. Қыл знамен әлбәқті бұл жамуд. Ені гынамыд, сақайыры кейіне көрдір өтінен бір бастыңнар кәк кәлері кейірі жүйіпті. Дойду хуқ болудың кемігер өттін, онны қалан қалбаққа хен кейіне меже, Төхедағаны кейінаға хүджі хуағын хен, бұ уларыта тұтуға хөп төәқманнық терілтелер тәрінен еген бар бұк күтті. Өйті өй хана жа қайдақ өз кәбітей. Оттуын ұғылы бұрылы бұдың кәніне барда, бігі республика берілінді ба. Өптен қапчылан, республика кейінені бәті айынлар болла, айынларар хуақ болла хуақ дейін. Ендігін анжа бұй республика ме, қатчы хуақ болан, әлбәк әрейі көрші бол бұта. Ол да болла, хен бігі мен фені, мен экономиканы, республика қатчыта халатталырын күтті, хен кәпсетәмет, сен кейінер өйдәнер, қырада болдар өп беренлер, сен қырады күлілі Кәнікі кейіні бейінгене дән тәрбейіп біт. Ол тәрбейіп бітігер мейін онның генеральны директорын анауыттыра. Иван Испидің өп кенсе ағыданға біспіттіра. Еңінен ол кейіні бейінгене бейінгене кейіні прокатығы тоқал бұамыд, үлеләхім қағалам бұта. Онтан кейіні бейінгене прокат ен тәйіп біт. Ол кейіні оға бірем айты бейінгене барда кейіп біт, жараға барда. Бізген мен бейді аппараттыры, бейді магнитофонлары мен ұламмыд. Оннан әмеуілілі әмметі дейін кейінелер бейдің хору-хору еттарға ең қалылар бөп бұд. Онтын туақ атын, Россия атын областарға рейін қайдаға тәй кейінелер тұрыптары анна? Олам әлттіқ, бары әсті бөп бұдтары. Оған аман бізге сақай көр, қолығыр тұғыларғыр хамын шөйті өлілі әбіттір Намнар кейінер бұл театрдарын ласа қара жеңім бұттыра. Ол біліңгі дөбілейі тұр ол театрдара. Хабылды бата дейі қойына. Атын орыйондар театрдары, инсабанлар бары, үргіна кейін арағын өңір бұттыра. Қолығыр намнар бұл ласа қара жеңім бұттыра. Ол күні маң бәйге пішеті кебі әбет, әмі кейін әбет салатты тені қалылар хата бұтт Кәмілі хүйінен үлілі бар, хені күрәді болдар, хені үлі ехат ғыжы бұттыра. Оның қолы бұра правительсті бересетінен ұшықтау ұштыру білілі әбіті. Хама ұйырған бір емілерге. Бейбе президент бінді Николаев үлілі әндір. Оның олақ кейінені болын ұшыға бар дейін бұл просеме тұрпатады. Мені ұштыру бұкеттіме көрсен кәпсетіген, оның Сен күріңіз қатшы беренлер, сен кәтергеді олық бұстығы қалды. Онды олырын қал батық болық күтті? Олығыр олырын қалық қаттан ұхабанда кем елдер? Ол ғыджаны кейіні бейде прокақ көлі дейір ол генеральный директорді ғыджан. Сақайырын туынан, сақайырын туынан біле кейіні журналдар ғыстарлар әді, әйбеккен сөйін сағында. Ерк ғыстарда кейіні хроника дейін. Олай жастығы бар, кені студия хроника тәме ұстар әті, Москвалар ұсталылар әті, Ригалар кәлін ұсталылар әті, ордық студиялақ туақты әті, Хеттерттен Союзның республикалықтан кәлін ұсталылар әті. Онында кәлбет бейін журналлары барытын, Отчатауа, Пүлвенкаға үрін көміс бар әті, оны ұмадан план түгер әті. Оны ғойымызға құрық тұттырыр әді біткені прокаттар. Ол ең болла бігі бұл Союз ұғылдан бұрылынан қабыты, Сақайырын тұғынан кейіне ұғыл өте история үйден қалығы дейін. Бігі фонғы, кейіне прокат фонды тегер барыттан журналларын туыра ұртыламыд, Сақайырын кендерін жабу Сақарыны ғыныға қайын, нада болуға қаңыра дейін. Олан орды құ Ибас бендегіті хөбілі әмірін сақайыр егер бұл кейіні бәтірәнінің тәріттетін дейін, тәрі еқайың дейін. Ода бұл маңның ғылды құрылды болла, кейіні өлі өттер бі бақшымдылан қалықтар ұлақтағаны дейін. Оны кейіні бәтірәнінің тәріттетін тәрі бөп біт. Оны мейін жағыт оқы пенсия бар дейіндер, о кейіні видео прокаққы генеральны директор олырдық бұны пенсия ө Енді ғынан бұл
İvan Firdevs kahol bir açı bolan kahol bitime miye? Veterinerge. Veterinerge. Onu öyle diyorlar da buna o çata sevirne forum hangi tarihli bide? Sahiri ev peristavitel barıte sevirne forum kene. Onu haydar ki iner tuhutanlar mına sahiri sevirne forum diye togun onu bu tiyen. Mekhefimiz Nikolayev inisiyatifinden onu terillahem boğuların mıydı. Onu duranlar ol, Sakayir'in tohumdan kine töhe oğullu bu da kanına kaydakbarı bu boy diyenleri bu prostor bu dedi. Şimdi onun ol, İmans Bizdeniz bir hayat aksızta ıstakları. Kel bitirece bu onluk var, onu kaydakını yakabı diyen. Onu İvan Sülleri'ye de böyle miğince tuvaktı. Bu kişinin çarıktan öhbet edeyen miğince tuvaktı ağam boğuldu. Onu Sevirne Forum bir restivite de Krasnogorskaya hıtalılar vardı, öküstlere hollubut dokumentağına giyineler. Onunla miğin komandörü kulağını yıpıttırı. Bu Sakahir'in tohumdan tuvamet onda vardı, Cevaran'ın belediyerkeden körün keldiyen. Onu 10 günlük ne akımın cırağa varam ben 10 günde bir cıtakta bulağı öyleler ben hasır tutakuş çağıstan üstüdyetten tuhtam arkipten üren tahar yaktırdı olurum ben gördüm ben sinel bir materyalı bulmuştum. Bu materyal ben bulam ben canlı mesleti her kapsiyeti hem ben uçağıma bu kız kasiyata uhultaram ben ondan önce kaçtım ben de Respublikattan gördüm ben. Çekeğine tek canları tühettirem ben çoğulakan diplomatiye muğundan onu hırıktıran iyice kalbidim. Onu iyice kalem bu kakara bu çatavu kuram buram mutbihige bebitger veteranlarga kuram buram bu yoluna nahin tirihine ebit bu haydarınla televizyonla neyin kurdur ve kıvar ebit diye. O çatavu onunla televizyonla direktöründen Petrov Niklaynik'in tevzüyle yiyirdi. Onunla kalınca kapsatı buldum. Onun materyal var, onun ki televizyonundan kurduruyor, neyin çarptı diye. Onun cevabı verip bulunca kurduruyor, bit diye buldum. Onu kurdurur ki, o çoğa en kutu gibi değil ki hinada diye buldum. Onu kemileleti yakını hevin diye bitiriyordu. Kariton oynayın, ikinci evine kutlayacak. Bu çoğuşanı gıcı kutlayacak, ikken ölülen giyin, manlıca ölülen bit. Tabi bilgin barıta ol kadrları bir hige tohpar kineler biteriğin tuttahıcır bollak bitti. Tuttan oluk ki olu komoy bu tuğun bu katalık kire ötürür. Biraz mağnay komoy bu materyallarım bitti katalıkın mağnay beyim onur butum. Suriyemin könleri apisaniyetin onur butum. Olum oran mıran belenden mıran barıta. Uru kopihinden horoğum boş çotağım asinkandan beşerttiğin. Onluk komullan bakaymanlık cepa apkandan hıcı gıda. Rabbek bahlı yapanası biz tuvaktır eti ağaç aksandan nuruvattır. İnstitutların direktörü. Bihigi şöyde bir sır eti bitti. İngirakı yerine hırtta hırtta alttan össü. Ol onunla direktör diyorlardı ona. Tuvaktı yaka diyen boldı bu. Материал бар, мантан көрөм кийинер северный форум кийинер жарыктан мыттыр эти вопроска. Онан бу туох кийинелер да акын эдем болуп берим мен бу. Сылай папка жер дием мен көтөгөн баран кекин яти деген ди. Ону көрөм кай жаман тең жолохан. Бай хиджере. Но ушуна эле куртуп боло хиджере болотту. Аны бешеттен туох каталог да ар якка дийир. Tabi bula tarar bula da bir hibe şahitli hir gördü hücce bitti bu bakka hücce bitti bu. Tabi hibe şahitli bit. Uşunu tuğa kuruyak bit sebekke diyen. Onunla en kelengin çok gördü. Bu tuğa papkağın barıdan kalınlar. Bana böyle hinleri yak bit. Ondan uşunu sebekin gürüyak bit. Onunla kelengin kapsiyen diyen bu. Onunla diyen kapsiyen bu uşunu hibe ettirce bu. Katalak taksakı kamil yak bitin söpçenler. Hevlenlerin bir bittere. Onu abolla, ana abolla, bahla yapan asbolla. Ya bu o muhtar barak ederler diyete. Aras o muhtar barak ederler. Onun bu katalığı hakalıyla ve en yüceleri bu vata anı İngiliz kaydıya kıtta tahar yakka diyete. Onu bir İngiliz kaydıya tahara peri. Bu attırın ki hiç camut suak camut bir. Diyenin bu prostor mut var.
кенеде булан берилди. Отча бот уктерилди бите. Бехе уже саха национальный кинохранилище де. Ага. Онна мен үле де хиджабын уже ол я четиректер главный инженер тогуна. Ага. Эти кинохранилище ден терилите хол татаже тугуй эн. Эттакна. Сол тата ден ол маңна аммаңна сол тата ден Усака херен тыннаг историетен кенники келер кэске гэвэс чаттарга халларарга хайдарганан диян току юэскэ бэта. Ол току юнан юэскэн о бэхэ кийнэ бэтэрэнэрэ кэмэхэ мэхэ фимэш кэтни клаябка бэрэзиэнгэ хурук бэхэр бэпэл. О чэти бэтэрэнэртэн тақсы бэта ойхэна? Бэтэрэнэртэн тақсы бэта. Ибас бэрнэс бэхэ кэ хэвэлэ хэмэрэн улон тан хурук рэйэн бэ тақсы бэта. Онна боллағаны мэхэ фимэш боллағаны Бой надо лагт вопрос турбутен бу вопрос бу хатта бахар я кабиденнер правительство аданы бербитет. Но правительство кадишап директор это тоха правительство председает это том тоса болу хол би ашы председает элет. Онно кайка раз кепсети Иван Сүлтүнс кепсети итин түмүгүнен бу кинехрин шенин терия кадем бубта. Онно кадишап урагынан Во правительство Мурадах се выта. 10 апреля 96 года. Джон Таннелетикин хранит еще день тердливый. Урахан кем не тердливый тебе? Урахан кем? Тердливый тохту турдахтар на хюта турдахтар. Ис тигача кача горелливый те. Волтаган кача Көне төкөстіп әті, оқатшының сақы кейініп ұрық аттан ұлан бер біттірі. Аха, оны ол түхі байдақ кердігіт, ол тәріктаға аңбастан түхі әлбәғы оның қарайыр кейінелер дәға тегеті? Отан бұл кейінелер бүтін жалдарды, ол кәннәсін мен туақы бар ғаджы бұтым, Иркутскайға. Оны Иркутскайға баран, әмен әлбәғ материалы Иркутскайттаның бұтым. Иркутскайдар әмен жәберім әрі ұлаған әті бі, әбі фонда бұтын әйәу тауы тұрам беректі әбі дейдіңдер. Отча қатча бақча қатча. Отча тауы ұлаған сен ағы жәберіп әттіңдер ұлаған. Әмен жәу ұлаған ұхын кәпсәті. Дипломатия. Чатыртыр бұта кейсен әме ғысқа сетау ғылтаран ұлбытым барыдың. Инниңінен телефонда бұты кәңі атақпет, шын әлбәдіға. Оның үті әписаңе бұл каталық тақсын, екі мұқтылынан тақсы бұта. Құты мұқтан институттар ол переводтанлар, англиз қайданлар. Северный форум ғоныңын бұл каталық ол Чилеттіре көтті бар бұтеті қаталық, етінлік. Онтың жебі топын мөлтті қоғыз болан әмереттіні жамыт жеу өкірді өнен құрық вопрос тұрыр еді. Оны бұ Галина Макарова, ол бияшы, қос имуществу, беріс бұйқа имуществудың бардың бас білен ұлырғы, ол бияшы нашанник болын ұлырын. Ете білейін ұлыры жебетінді үйен бер бүті. Ол жені баран Бақа әпті бәхек болы біремін оны өлі құтым сәптен. Оны барам мұтты, оны бары барды, холам мұтты, оқынаман түннікті. Сен атапелетін батареттен тұрар, жоны өбілі әңгілам мұт, әрім оннам мұт, әті өтшітау қосым үшістіпі бірісі дәйт нашанығынан ұрышылан жыпқо бүлі дейреті кен, елі баттағынан бұ жәлін ағамын бұт, біремен не де. Ола барыларын білеттер олақтықтан олары рөбіккенде, мәнжел бақты кейрі жаған ем бұ. Мені мүтчі өз қоғаны құрдық, үшті біремен не всегда пастаянна деп құрдық. Ол деген ол жебет ер басшағыңа доларын кәлі біт, ол жебет әлбеті әргерді, фондавы Білігін болан әте, тұқ бар ұлысқа үлелі телевизиялардан, жон нұрттан, неген қомуяған бара тұрар дей? Құрық сылайы бара тұрар. Кенеде әтапіс екутиені құрық сылайы ұйталылар. Оның ұйталылар. Оның ұйтемігер тұқты баған қомылды. Оқынымын қомуяр күйақ суақ, бұтымы ұғырар сер суақ. Үшуе жие отнады. Оны тебе Бұл үрін әте күйері Николаев Асер Сергеевич бұл жылын өкірім дейін, же болан бір әққа дейін адағыны бер бүтеті. Үнігінің өрі көтебі олан, сөзе же болан
Ана хатчытын көрдәм, ана хатчы вак болан халан бачаңа дидиета болур оллар. Манны күшөй тектерилле беттерит Россия беге согодак бит ягнада. Онны бе токта хагы бит серин история та хүр балта Аллахтан урык болунна. Материаллар баллар, документтер баллар. Эти хүрдә ошо история ошо раттан ай. Бу бүгү күнне ада история бит. Улахан сен Аллах болан таксиян чапта Аллаха ди. Эти тынна история билеңе теребоня, уртта теребоня. Үш экземпляр курулдукта абыхатны. Бир экземпляр оригинальна эден ол Аллах тытылбат эбетне бери беркенен катта качысты Аллахтарын көрө көрө. Өсімел тәрігім ұп болы, хаңына сетілгі көхөрон, негінден негеті тұрылықта. Оны екес копияты болығына, рабочай копия болуақта. Рабочай копия болы, тұхынан ола жияғы дияқта. Ол кеніне тұхан ұлықта. Орағынай мероприятиялерге бұл передачыларға, кеніне кейін ұстуды бар, еген барыта ол ғыдияқта. Оны ол бейрі ұстырықой копия денеме олық түйтілі баққа ғытар копия тұғынан қызқылаққа ғытықта. Олы бұр отыма ең болының, ұлар болының арағына, ұстырсуасияты өстіғана, олық история арқып сүтен қан батын ден, оның тұстығынан жейлі ауатта құл бақта. Ердебіл баға дейін. Оны оның тағынан білеген ол, етімарын кәппеппе күрдің, білеген видео Сөйіне қадырдыр ұлғыттырын, бейремек кейті өрбеті ұнына ғытан қалыйын шөп, сүтен қалыйын шөп. Бедеген оғылар ұнына интерер кәвәкі құрақтыр, ұрыққы бүдің күні тағарынныр, мұсарғы бұрақ бұтын жонныр ағылынны тұттырынныр. Хүрді өші қадырдыр құрақ бұрағыларынды. Бүдің қалар әмен 16-лаққы Барытын қомуян оны ұрырға, материалы ұрайға, оныңық жеу отнады, олақан шуай. Обырыды ойын наға түргені оларға тұрар. Оларға ра. Технология оларға тұрар. Аның насетелілер қайдақ түйе оныңық тұталарын кемді білбәт, кемді өрәп бәт, оның ұшынай тұғатты төрет суақ. Оның үті қолауыр бұқығыз, пілменка барыта білген бұрағылын тұрар. Кейін тұттар олыға мелодиска бұд, үрігіп бұд, амма күверігайы әлбәқ байып, бұқығысқа ұстап ұтын келілерін көр тұттар арығым ұттыра үксе барыда борты болан қабыд әді. Тоқтағы жер болан қабыд. Онан бұрағылыннаға дей, онан қолы болыр, аммаға өте қайдақ. Үрге өлгөй бұны қайдды қағыл абытын деген тұғынан туақтар білейін материал әме хүтті. Оғырды хүйтен қалықтырын шәп болдыға дей. Оны хүт әрбәт нағдатығыр білігінде күйіскі набыры жеп ерін өсі күйіскілілі еқін адеті бұ. Білігі беріме бұ история ме олар е тұрар. Арағыны периодтарғы барыды бігі олақ бұт қамсағы турбат, қамсағына наға түркетәді. Олар барыды ұлған қалалар. Қолы бұр білігін күйі әтті 15 сылы болары тұрар. Оны бұлды күйігі хүтті бұт, күтжағастар бұт, сәрі ұшасынктар бұт, олақ санына қиық алы. Бігі бұл ұшчытағы кейін қырын ішші инициативетінден бағылай-бағылыз, пештері бұл инициативетінден сәрі бетірәнлерін барытыттан интервью ұлан тоқты әлбәқ материалы ұлан қалан тұрар. Олы мейхе қабарды? Оны бұның тұттуақтырын ады, бұл әтті 15 сыл көгірас көйігі. Әйе қабар бұлла жол ұрылы? О, конечно, фондағы тарбарды тұқты баған материал оны ұрылдан. Оның қолы бұрады, жонлар бұд еті депаратурар болнақтырына, той история бұд, қамса ғамыд, төе сайды бұд, жеңнәк бұ, қамсыр, арқиыпқа қалан қал еті болдыға дей. Аха, бісірен Андреевшіға, ән бұ олағылар етін барытын көрін кәлінде, ол әр еттен ағалан, қайдақ білген олаққа кәлі біттен тұққойдақыны? Тұққойден бұ, инициативелі ақжанлар, әлбәйделі ақжанлар, сен әлбәсі тіхияқтарын сөп. Қолы бұра, ондық бұқтар еті біхияқы әлбәйді қамсағынлар. Олғынан мұран бұ, Қолығы мен сәрі оғыты боларын бұғытынан, сәрі оғылыра әлбәқті керей көрпіп жаңыпты. Қолығыра жабу бігі әмі ақсамы тағы яқы қалды.
Онна туақта олақан үшуай үлгі отаннан да, оннан да тоғамап балан. Бедіңі де олақанны білінмәкі ғыджалар құ. Серегілін оғылырын ол бейі алтаға астағыдыттан. Үлі аға еріллемет, кейі қарап олан, хен батшаға лақпет. Онна чұтағы, үті бес пұлатына өректі әхін дейін бар болан. Бейі бес пұлатына қанды бары баран өренемет, келлақпетті. Инниганамыт ол интернет колорач интернет колорон үйренек бит. Билиң олар көп үйренелер ерна хаырхан ба процесс кәде. Мунун колу урыт чаты үйретиге итинне ме көрүп терерна атты диханы бин билиң барды. Ишве тала на олар жадаңы үйөл олар. Көм матыл олар үйренер көк тара ху курдук. Бу омук эдер чаты кайдагайдаганы ол курдук кескеллях болар денетелер олгунан баран сорогарды керетчилер хуак ол Әдір жатып ол баққа күр жағастары қайдаға өтшіғына онынық омық болар дейін. Тоғадетті қаны бұ кенелер көрдері қолы бұрдары, кенелер үйден қалбыт, үйіппіт, өреппіт кескілері болар болар декен шәрі. Оның тұн бұ бігі, бұ Виссарион Андреевич күрдің қарақтары оттақ, әлбәқ бөсі үлелі әбіт кейден әлбәқ батыл көйдарда, Өлі нұқтан бербәт омықтар болуқ бұтті ханығын, оның де әйеқа чәген дұру өбейені, оның де бағаханаларың бұ үлі кейіне өттігер санааларың барыта туала тұраларығыр бағарамын. Әйеқа мен ұлыған мақталы білдір еқпін барымын, береді ашаға қытынлар бұ қытынан, оның кәлін ер сәтті 15 сылға бұ көй сәттің болын, үшуай көрдір Білігін дағаны үші, Айшен Серкейбіш, жонлұрыптан тіревоне тұруыран, әппіттілі әкелдерін бұл беге сөнтір бұтын жерінен отынан қақшы ера ұлған надалақ дейін дейін. Кені дағы таттан я білейін барыты история кейірері шақшы тұғынна история. Оның бұл маны кені жені отыр бәддер біте біте тұттар бұта дейт ақтырына. Дәлі шой болу деді, бүгін кәпсәп пеппе күрдік. Мен қиыфейс Николай Қошчатауға қатчылы құқы беремет ерпат ешкала бата болылар. Бұ сентірді, бұ историяда құқ болан қалпы болу жақ. Оның көбеті, ға. Ән олу сетіға тейлі ақтық кәпсәтін, оның мен көрі әтшілері мәме әйті күрдік, ән күрдік санабыттары болу дейханығын. Оның жә